Qanorooqareermat unnuk mannamit immikkoortut aappaa tassa ingerlatissallutigu piareerpugut. Immikkoortumi siullermi innarluutillit sapaatip akunnerutinneqartarnerat aammalu ersinngitsumik innarluuteqarnerup ilaqutariinni atuisarnera sammivagut. Maanna tassa inuttut misilittakkat samminerussavagut, tassa Kaaleeraq Møller Andersenip oqaluttuassartaa tusagaqarfiginerussagatsigu qanorlu aamma innarluuteqarluni Danmarkimi nipilersornermik, eqqumiitsuliornermik isiginnaartitsinermillu sammisaqarluni inuunini oqaluttuarissavaa. Siullermilli inuit innarluutillit oqaaseqartartuat Qiviaq Lystrøm sammisamut atatillugu suleqatitta Dagmarip apersussavaa. Qiviaq, tamassa. Qujanaq. Sapaatip akunnera 41 nunatsinni innarluutilinnut tunngatinneqartartoq eqqartussatillugu Tilioq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa isumasioqatigiissitsinerit ataatsimiinnerillu ukiumoortut Tiliumi ingerlanneqaqqammerput. Taakku qanoq ingerlappat? Tassa uagut ataatsimiinnersuartitsinikuuvugut taavalu aamma isumasiortitsinikuulluta ingerlalluartorujummik. Aamma kisianni aamma ilikkarfigisatsinnik massakkullu siunissami aamma qanoq ilusilersussanerlugu, tulluarsarsanerlugulu aamma massakkut ilikkagaqarfiginerulaarparput. Sooruna ersinngitsumik innarluuteqarnerup sammineqarnissaa pingaaruteqartoq? Tassa siornatigut oqaluuserineqarneratut sulipaquminartutut isigineqarami. Suli immikkoortitsisarnerit ingasakkamik. Uagut Ilisimatusarfillu 2020-mi misissuititsinikuuvugut takuneqarsinnaallunilu inuit timikkut innarluutillit suleqatiginissaannut, Inatsisartuni qinernissaannut, taavalu ulluinnarni ilaginissaannut ajorivallaanngikkaat immaqaluunniit ajorinngikkaat, kisianni killormut uku ersinngitsumik innarluutillit qunugineqarlutik, suleqatigerusunnginneqarlutik, immikkoortinneqarlutik, taavalu aamma Inatsisartuni qinerneqarnissaminut aamma periarfissaqarpallaaratik. Taamaammat takutillugu innuttaasut akornanni suli ilisimasat annikippallaartut, taavalu aamma suli paquminangaarami allaat immaqa qunugineqangajalluni. Uku eqqartorneqarneri soorlu ukkatarineqarneri qanoq isumaqarpa? Assut pingaaruteqarpoq oqaluuserinissaat, ilisimasat ila annertusarlugit, imaattoq. Massakkut ilisimasat annikingaarmata suli aamma ulorianartoqartorujussuusarami takusinnaavagut, nunatsinniinnaavinngitsoq kisianni nunat tamalaat akornanni inuit innarluutillit tassa taakkua imminut toqunnissamut qaninnerpaajusarput inuiaqatigiinni. Inuit innarluutillit akornanni imminut toqunnissamut qaninnerpaajusut tassaapput inuit ersinngitsumik innarluutillit. Ingammik eqqarsartaatsikkut innarluutillit. Taamaammat pingaaruteqarluinnarpoq oqaluuserinissaat, paquminarunnaartinnissaat taavalu aamma ilaatigut imminut tarrarsornermi imminut paqumiginnginnissaq aamma pisariaqartinneqarpasimmat. Tilioq qanoq ammanerusumik peqataatitsinissamillu suliniuteqartarpa? Tassa ilaatigut inuit pisinnaatitaaffii pillugit siunnersuisoqatigiit suleqatigalugit ukioq manna ersinngitsumik innarluutillit pillugit ilisimasanik saqqummersitsivugut, kalaallisut qallunaatullu. Taavalu massakkut aamma oqallisiginerulerpagut ilaatigut KNR Radiokkut, KNR TV-kkut. Takussaanerulerpagut aamma Tiliuminngaanniit. Neriulluta taamaasilluta aamma oqallinneq inuiaqatigiinni tulluartumik, paquminanngitsumik, naleqassusilimmik aamma takutitsisoq, naligiimmik inissaqartitsisoq pilersitsiqataaffigisinnaassallugu. Uani massakkut sapaatip akunneri 41-mi innarluutillit, ersinngitsumik innarluuteqartunut sammitinneqarpoq. Soorlu qatanngutaasumik qanoq inissaqartinnerusinnaappat imaluunniit tapersersorneqarnerusinnaappat? Uani takusinnaavarput qatanngutaasut ilaqutariinni nummer 2-tut inissinneqartartut, ilaatigut angajoqqaatut allaat annanniarlugu qitornaq ila assoroortaramik. Imaanngilaq inuunera oqilisaannarniarlugu taamaattoqartartut. Kisianni pissutsit sakkortungaaramik assoroortorujussuusarput angajoqqaat qitornartik inuunera annanniarlugu allaat. Taava tassaniikkaangatta aappaajusoq ajoraluartumik salliunneqarneq ajorpoq, nammineertitaasarluni. Taava uani pingaarpoq taakkua aamma illersorneqarnissaat, inissaqartinneqarnissaat, immaqa ilaatigut meeraqatitik aamma qatanngutaasut immaqa ilagisinnaallugit, nammineq imminut tarrarsorsinnaallutik akornamminni. Uani kisianni aamma ajoraluartumik oqaatigeriikkattut imminut toqunneq takussaasorujuuvoq. Tassanilu qanigisaasut qimataasarput. Taavalu oqaluuserineqarnissaanut akornamminni ilaqutariittut kisianni aamma nammineq qatanngutitut misigisaq taanna sakkortooq nalaatarinikuullugu ikiorsarneqarnissamut aamma pisariaqartitsipput. Isumasioqatigiissitsinni tassa ukiumoortumik ingerlanneqartut. Qanoq isumasioqatigiissitsinertaa ingerlava? Isumasioqatigiissitsineq imatut ingerlattarparput. Nunatsinni inuit innarluutilinnut peqatigiiffiit katersortarpagut, tassa aallartitaqartarput. Taakkua pisariaqartitaat aallaavigalugit ullut taakkua ilusilersortarpagut. Ukioq manna peqatigiiffilerineq ilisimasaqarfigineqarusunnerusimavoq. Taamaammat peqatigiiffilerinermi ilisimasassat taavalu ulluinnarni sulissutigineqartussat taakkua ingerlasimavagut pikkorissaaneq ingerlallugu taamatut isaasalerlugu oqartoqarsinnaavoq. Taava taamaasillutik utissapput peqatigiiffimminnut. Taavalu peqatigiiffik taanna nukittorsarlugu. Peqatigiiffiit taakkua illoqarfinni taavalu piffinni assigiinngitsuni nukittorsarneqarunik suleqatigiilluarneq ingerlalluarsinnaaniassagatsigu uagut isaasalerlugu taamaallaat Sisimiuniikkatta. Taava nuna tamakkerlugu suleqatigisinnaassagatsigu peqatigiiffiit nukittorsarneqarnissaat pisariaqarluinnarmat. Ataatsimeersuarnertaa aamma Tiliup qanoq imaqarpa? Ataatsimeersuarneq taanna tunngavigineqarsimavoq saaffiginnissutigineqarsimasoq innuttaasuninngaanniit 2023-mi. Taavalu aamma ukiup ingerlanerani saaffiginnissutigineqarsimasut peqatigiiffinninngaanniit. Takusinnaallugu tunngaviusumik pisariaqartitat taakkua naapinneqanngitsut. Ulluinnarni aniguiniarnersuaq atorneqartoq. Perlerneq, anniarneq, najugaqarfissaqannginneq, angerlarsimaffeqannginneq, ilaatigut nalaaterneqartarpoq. Taamaammat taakkua oqaasertaliisariaqarnikuuagut, taavalu aamma timitaliisinnaasartut tassa oqartussat, kommunit, taavalu allat soqutigisaqaqatigiit ataatsimeersuarnermut qaaqqusimavagut. Tassanilu ilaatigut peqatigiiffinni ilaasortat innuttaasullu aamma nammineq saqqummerusunnikuusut. Nammineq ulluinnarni aporfigisatik saqqummiissutigisimavaat. Takusinnaagatsigu kisitsisit naammanngitsut. Sakkortusimavorli soorlu oqarsinnaanikuuvunga una oqaluttuaq tusaqqammigarsi. Attortiffigersuaq taagarsi aalajangerpusi allannguisariaqarlusi. Oqarsinnaavunga inuit 73 allat taamatut saaffiginnikuusut. Kisianni uanga oqaaseqartartutut saqqummiisimaguma oqarlungalu inuit 74 saaffiginnikuupput uatsinnut Tiliumut perlerlutik taavalu ulluinnarni sapigaqarlutik assut inuuniarnermut assoroorlutik. Soqutigineqarpiarneq ajorpoq kisianni inuttaat takugunikku. Takusinnaallugu innuttaasoqatigalugu uattut inuusoq taamatut eqqarsartitsilluni. Taava naalakkersuisoq, Inatsisartoq, kommunalbestyrelsimi ilaasortaq. immaqa sulissutigerusunnerulissavaa una allanngueqataatitsineq. Qivioq Løvstrøm, tassa takorloornarsinnaavoq suliassarpassuit tullinnguuttut. Qujanaq unnuk manna pulaarsinnaagavit sulilluarniarinalu. Qujanaq. Qiviup oqaasii qanoq igaasigit immaqa Kaaleeraq? Ilisarnartortaqarput aamma. Oqaasertaleruminaapput ilaa soorlu naggataa tusakkakka perlilernerit. Siniffissaarunnerit immaqa innarluuteqarnermut uanga attuumatinngilakka. Innarluutilik ikiorneqarsinnaavoq aamma. Soorunami aningaasanut atueriaaseq inumiit inummut assigiinngissinnaavoq aamma nunatsinni. Kisianni una immaqa pigiliinnarpara oqaaseq annikkusullugu innarluutilik nallinnartuunngilaq. Innarluutilik allatulli naleqarpoq. Aamma eqqarsarsinnaavoq, eqqarsartaatsikkut innarlersimanngikkaanni. Aamma timikkut ersinngitsumilluunniit innarluuteqaraluartut misigissuseqarput. Oqaatsit ukua ersarissarusuinnarpara innarluutillit. Aamma pisinnaagamik. Uanga najugaqarsimajuaannarpunga, neriuaannarpunga, ilinniagaqarsimavunga kingorna assut eqqarsartaatimut sunniuteqaraluartoq. Kisianni allatulli pisinnaallunga ilungersornikuuvunga nunatsinni ikiortissaaleqinangaatsiaraluartoq. Taanna aamma allarluinnaavoq eqqartorneqarsinnaasoq ilinniaqqiffinni, ilinniarfinni, atuarfinni, qanoq innarluutiliorluni ilungersunartigisoq, kisianni uanga allatulli pisinnaanera takutikkusunnikuuara tusagassiortutullu ilinniarsimasuullunga. Taakku oqaasigerusutakka saqqummiinnarput. Torrak. Anna, illit Qiviup oqaasii ilisarnaqalagivit? Ja, aamma qujanaqaaruna tilioqaratta, taama oqaatigerusuppara. Aamma ukiuni arlaqalersuni ataatsimeersuarnerni peqataaffigisarsimasanni ukua pineqartut toqqaannartumik tusarnaarnikkut, soorunami aamma kisitsisit aallaavigalugit taakkuusarput annertunerpaamik tassa politikkikkut taava uanga sakkussatut atorlugit suliniuteqarnannut, unalu ilaatigut tusaannga ajunngitsorpassuarnik iluaqutitaqaraluartoq kisianni paasinikuuarput ilaatigut Tiliumut ataatsimeersuaqataanermut ilutigisaanik naammanngitsoq ima paasillugu pitsaassuseq, isumaliortaatsikkut napparsimasimagaanni aqqutissaq pinasuartumik ikiorneqarnissaq killeqartoq nunatsinni. Taamaammat pisortaniit taamatut ikiorneqarnissaq inuttut namminneq nukittoqqilluni ilaa suliartoqqissinnaanissamut periarfissaq immikkoortinneqartutut inissisimanera peqqinnissaqarfimmiit iliuuseqarfigiumallugu taamaammat naalakkersuisooqatigiinni aamma siunnerfigivarput massakkut isumaliortaatsikkut napparsimasut immikkut pinasuartumik nuna tamakkerlugu nakorsiartarfeqalernissaat. Assingusumik soorlu taliiaruit ajutoorsimaguit ilaa pinasuartumik nakorsiarsinnaasarput ingerlaannaq tiguneqarlutik kisianni uani sanngiiffeqarpasikkatta eqqarsartaatsikkut napparsimaguit pisariaqartitsivissorlutillu akimmanniarneq tassa ikiorneqarniarneq ajornartorsiutaaqimmat taanna iliuuseqarfigissallugu. Taamatullu aamma ukua ilaqutariit uterfigeqqilaassagutsigit, nukittunerusumik pitsaanerusumillu inissikkumallutigit aamma upernaamut inatsisissami siunnersuutissaqassamaarpugut. Ilaqutariit aningaasanik kalluarneqanngikkaluartumik ikorfartoqartitsisinnaaneq taanna ajornakusoortoq uppernarsillugu takusinnaallutigu, aningaasanik kalluarneqanngikkaluarluni ilaqutaasa anaanaasa ataataasorluunniit oqartussaasoq meeqqaminik ikorfartuusinnaanissaanut taanna periarfissaq aamma tikkuarumallugu oqaatigissavara. Naatsunnguamik ilassuteqalaarusuppunga. Suli tusagassiortunngornialernanga Uummannamut angerlarama isigiarsulerlunga isikka ajornerulertaramik niukkalu. Ulfioq nikkaarlugu 800-nnattarlunga inuussutissakka sumulluunniit kommunimiit. Innarluuteqarnera pillugu imminut naleerussagaannartorujussuusarpoq taamannak aqqusaageqarneq. Ilaquttakka. Ilaquttamma inissaqartinngikkaluarpannga, nerisassaqartinngikkaluarpannga, qanoq iliussagaluarpunga. Taava aatsaannguaq aamma uanga eqqorneqariarama eqqaagakkit innarluutillit nallinnanngillat. Kisianni aamma ilaqutaqarsimanngikkaluaruma siniffissaqartitsisumik, nerisassaqartitsisumik, ullut 14-inut 800-unnattarnikka inuussutigisimannavianngilakka taamanikkumut, taamaammat aamma innarluutillit pillugit Qiviup oqaasii ilisarillugit taamani naatsumik ilanngussaqalaarusuttunga. Tassa Kaaleeraq aamma Danmarkimi nuunnikuuriaravit aamma oqaluttuarilaarpatit aamma qanoq ikiorluarneqartiginerlutit aammalu tassa nipilersorneq ingerlappat ilaatigut ilinniartitsisarlutit taavalu isiginnaartitsineq eqqumiitsuliorneq aammalu saqqummersitseqataallutit naak isigiarsukkaluarlutit taakku kitseraluarlutillu uniffiginagit. Taamatut aporfiginagu tassami innarluuteqarnerit suliaqaannaavittarnerit inuttut qanoq pissarsiaqaatigisarpiuk? Pissarsiaqaatigisorujussuusarpara aamma nukissanik tunisisuusarpoq ingerlaqqikkusunninnillu taakkua peqqutaanerpaasarput. Aamma ilisarisimaneqalaalaarsimaguma nuunnginnanni ilinniarnerniluunniit sulininniluunniit tusagassiortutut qaammarsaarusunneq nuannaarnermik pilersitserusunneq pigiuaannarpara. Qallunaat Nunaanni oqammerlugu ukioq aallartittoq saqqummersitsivunga periarfissat. Imaanngilaq kikkut tamarmik taamaaliulersinnaasut uangaagama taannarpiaq anguara. Imaanngilaq allarluinnartut imminnut eqqartussasugut innarluutillit assigiinngilagut. Uanga pingaartippara taamani ingerlajuarnissara inuunera isumaqassappat. Nuann. Tassa angusarpassuaqarputit. Ja. Tassuugu sammisarput ingerlateqqissaarput. Tassa pulaartorivagut Annakkut Kaaleerarlu. Aat assigiinngitsullu aamma innarluutilinnut tunngasut sammillutigit. Una immaqa tikilaariarutsigu atuakkamik aamma saqqummersitsisut peqataasimanerit. Taanna nuannerpallaaqimmat oqaluttuarilaarsinnaagukku. Ukua aatsaannguaq eqqaatsiakkattut nipilersornermik ilinniartitsisarpunga. Hjemmesidemi peqataanerama taava sumiiffitsinni niviarsiaq soorlu 11-nik ukiulik guitarernermik sungiusarpara erinarsorlunilu guitarerusuttartoq. Qalipakkanik saqqummersitsivunga. Danmarkimi qalipaasarnikkut allanngupilooramik qalipangarujussuit abstraktiunerujussuit kisianni Kalaallit Nunaannut eqqaanertut. Immaqa nukissaqarfigilerlugit uangalu Kalaallit Nunara taanna qalipattalerlugu allat ilisarnaqqissaartut Kalaallit Nunaanni nuannarineqartut pinngikkaluarlugit. Taava una oktoberimi saqqummissoq De grønlandske kalaallit. Taava Kalaallit Nunaanninngaanniit peqataasoqarpoq aamma Qallunaat Nunaanninngaanniit. Isumap torrattorigamiuk tassani allattoqarpunga uanga oqaluttuarlunga. Taava isigiarsuttooriarama uanga apersorlunga oqaluinnavikkama allat nammineq allallutik ikioqateqarlutik uanga oqaluttuaannaavikkama suna tamaat. Danmarkimut immaqa aamma nooriarama suna tamaat nukissaqarfigineruleriarakku ammariartortunga qanorpiaq meeraasimaninnik naalliunnartut imminut kamaannerit angerlarsimajuaannarluni silamut isigilluni meeqqat allat pinnguartut. Qanoq uannut misigititsisarneri. Annernartut sukujuppassuit kisianni aamma ajunngitsumik angusaqarnermik illuatungilerlugu. Taanna eqqartorniarsarisorujuuara. Uummannarmiuuvunga qaqqat ornissinnaanngilakka, kisianni qaqqat ornittarpakka qalipaanikkut. Ataatama isumakkeerfigiuaannartariaqarpara inunngorama peqataanngimmat. Taava soorlu taamaakka kukujuunneq ila oqarlugu isumakkeerfiginninneq ataasiaannarluni naammanngilaq uannut. Ullut tamaasa isumakkeerfiginnittariaqarpoq. Uanga innarluuteqarnera ullut tamaasa akuerisariaqarpara. Innarluuteqarluni una akueriuminaattoq ingammik anniaateqaannalerluni imaluunniit isigiarsussilluni isumalunnartorujussuaq. Qanoq iliuuseqarfigisinnaanagulu nammineq. Namminerlu aamma pisuussutiginagu. Tamakkua misigisakka isiginnaagassiani allaat aamma. Kalaallit Nunaannut tunngagaluartut uanga innarluuteqarnera avannaamiunera illoqarfeeqqami peroriartorsimanera tamaasa qaammarsaatigerusullugit aalluttorujunngorpakka. Periarfissaqartinneqarlungalu aamma periarfissanik ujaasigama. Una apeqqutigerusuleriataarpara, soorlu akuersaarsimasutut nipeqariaravit. Tassami akuerinissaa taamatut innarluuteqarnerup qanoq isillutit tassunga killippit? Qanoq ilinniarpiuk? Pilatsinnikkaluunniit seeqqumma pullanneri mikinerullunga kanngugisarpakka. Qarleraqarsinnaanngilangaluunniit pilatsinnera seeqqumma pullanneri takutinnissaat kanngugalugu. Imminut piumaffigineq sakkortorujuuvoq tassani. Imminut akuerinissaq immaqa innarluuteqanngikkaluaraanniluunniit taamaassooq. Imminut narruginnginnissaq. Kisianni imminut akuerinissara suli pilertarpoq. Kisianni imminut akuereqqaneruvunga. Kisianni ulloqarsinnaavunga anniaruma pisuppiarsinnaanangalu imminut kamaallunga ineeqqamik mattuteqqaannarusullunga. Kisianni oqaasinnguinikkut aamma ajunngilaq, timiga kamaappara, uanga innarluuteqarnera qattuppara, inuunera qattuppara, oqaasinnguilluni iluaqutaajuaannarsoraara uanga, kisianni aamma oqaasinnguineq ajornanngittuinnaanngilaq. Immaqa imminut oqaluttuarisinnaanngornera kitsernermalu qanoq ittumik inuuneqartitsinera aamma innarluuteqanngikkaluarama taamaattuussanngikkaluarama ullumikkut. Tamakkua ammasumik oqaatigisinnaalerneri imminut suliarininnut. Aammami immikkut ilisimasalinnik oqaloqateqartarneq ukiut kingulliit atulerpara aatsaat. Tamakkuninnga sunilluunniit tarnip pissusaanik ilisimasalinnik oqaloqateqarnikuunngisaannarpunga taama atugartutigalugu. Kommunimi atuarfimmiit uagut ila immaqa nukissaqarfiginngilarput, eqqumaffiginngilarput periarfissaasoq meeraagallarmali. Aamma suliassarpassuaqarpoq inersimasunngoreerluni meeraanermiilli aqqusaartakkat innarluuteqarluni imminut narruginerit, allaanerunerit. Taakkua ammasumik assorujuk massakkut oqaluttuariniarsarisalerpakka. Neriullunga kimulluunniit, ataasiinnarmulluunniit, kikkunnulluunniit iluaqutaasinnaasut. Torrak. Anna, Kaaleeqqatut ittut taama ingerlasut takullugu qanoq ippa? Oqaraanni qungujunnarpoq, pitsaasumik tassami tusarluarnarpoq, aamma illit nammineq inuttut piginnaaneqarluarnitit taakkua ersersinneqarneri assut soqutiginarpoq. Una aamma maluginiarakku ila innarluuteqaraluaraanniluunniit innarluutaanngilanga taamatut oqarsinnaaneq. Tappiffiginerusariaqaripput aamma inuiaqatigiittut. Inuttut unammilligassanik peqaruma innarluuteqarumalu imaanngilaq piginnaasannik taanna ersersitsisuusoq. Taamaammat pingaarutilerujussuarmik uani oqariartuuteqarputit. Aammalu soorlu politikkimi suliniarnitsinni una inuiaqatigiinni sulisitsisutut kisianni meeqqat atuarfiini ilinniaqqiffiusunilu tappiffiginerusariaqavissoq tassaagami meeraasoq inersimasuusorlumi piginnaasai pikkoriffigisuusunuk ilaa. Assersuutigalugu autismeqartuuguit inunnik akulerusimanissat pikkoriffigivallaarnagu. Kisiannilu immaqa angajoqqaaqeruit akueriuminaatillugu allatulli akulerusimasariaqarputit, kisiannilu meeqqap taanna pisariaqartinngikkaa ilaa. Tassani imminermini kalluaalereerami kiamuna pisariaqartikkaa. Taava ilaa meeqqat qitiutinneqartariaqarami pikkoriffigit aallullugit. Nuna tamalaani pikkoriffigisorujussuusarpaat soorlu assersuutigalugu autismimik innarluuteqartut. unammilligassaqartut, suliffeqarfinni aalajangersimasuni pikkoriffiit taakkua aallunneqarnerisigut qarasaassialerisut immikkullu piginnaasaqartutut atorluarneqartarlutik. Maani isumaqarpunga nunatsinni taanna tappiffigineqanngippallaartoq. Taamatullu aamma soorlu silassorissut meerartagut aamma akulerusimanissaminnik meeqqanut allanut amerlasuunut unammilligassaqarsinnaasut. Kisianni tassa taakkuupput suliassaqarfiit assigiinngitsunik aamma meeqqat atuarfianni inissaqartinnerunissaat aallunneqarnissaat sakkussaanillu tunineqarnissaanik sinaakkutit taakkua pitsaanerusariaqartut sanngiiffigivarput massakkut. Aa, tassa tassuugu siunissaq eqqartussavarput naggasiillutalu. Naggasiutigalugu Kaaleeraq nunatsinni innarluuteqartut atugarisaat allanngortissinnaasuupput, suna illit allanngortissagaluarpiuk? Allanngortitassat amerlasoorpassuupput. Aamma innarluutillip angallanneqarnissaa ajornannginnerusumik innarluutillip pisariaqartitaa malillugu atuartinneqarnissaa. Innarluutillip ulluinnarni ingerlatassani pisinnaanerulissagaluarpaa atuarfeqarfimmi, ilinniarfinni imaluunniit napparsimmaveqarfinni sorsoqqaarluni qanoq iliortariaqanngikkaluaruni. Massakkut ullutsinni atugaavallaarpoq aamma inituallaarpoq nammineq sorsoqqaarluni qanoq iliortoqartariaqartoq. Taakkua uffa innarluutilinnut piareersimareertussat. Anna isumaqatigiviuk? Isumaqatiginerusinnaanngilara, tassa takorloorpara Kalaallit Nunaat sutigut tamatigut inunnik innarluutilinnut inissaqartitsisoq. Pisortat ingerlataanni tamarmik inuttut ilungersuuteqareernermi qaavatigut ilungersortinngikkaluarlugit atortorissaarutitigut assigiinngitsutigut nammineersinnaassusaanik ikorfartuisinnaasunik sutigut tamatigut peqarnissarput. Taamaasillutalu tassa unnuk manna innarluutilinnut tunngasunik sammisaqalaarpugut. Tassa paasikannerparput, imaluunniit paasivarput Anna Wangenheim, iliuuseqarniartut, iliuuseqalereertullu pitsanngorsaaniarlutik. Aap. Kaaleerarlu aamma Danmarkimi apuulluakutsoorniarna. Qujan. Pipaluk sammisat soqutiginarluinnaqqissaartut unnuk manna tassa naammassisariaqalerparput. Attortilaarlutalu paasanut ulikkaarlutalu. Ilumut. Kaaleeraq Annalu, qujanaq unnuk manna peqatigisinnaagatsigut, siunissami aamma ajunnginnerpaamik kissaappassi. Qujan. Qujan. Isiginnaartutit neriuppugut pissarsiaqarluarsimassasutit, uagut sisamanngorpat nalunaaqutaq arfineq-marluk soqutiginartuuteqarluta aallakaatitseqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.